Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Yur semkakāli khanuithotwui ot ngarut, aya Ukhrulli ngasanhaira. ADC na dukanli mingchan khashina mapopaimara da Tangkhul Naga Long na tāhaira. Sorkar quarter masā kasāwui vang mi phangāli suspend sāhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Yur semkakāli khanuithotbingwui ot ngarut khalei maramli khangasan kazip aya Ukhrul Town Hall li khuikāhaira. Ranye chi Tangkhul Mayar Ngala Longna makhokmida katamnao khanuithot yaron ngalābing tarākha vākazang theikhuiya. Kazip chili Indo-Naga chān ngazekwui family, yurwui coordinator MC, VC General Ningkhan Shimrayna matuimiya. Long kathānabing, Tangkhul NGOs, CSOs, Zonal wui President kala Executive Members bing, TKLI, Colonel Retired Chinaoyo Kachui, Colonel Yarngam MSL Commanding Officer, KC Mung Battalion athumla kazip chili vāzanga. Ningkhan Shimrayna kahāng, mikumo khipākha phānā kahai maleithukada mi avavawui kala kathānabingwui khangazan khavāt chi phāvā thuiāyakha, mashun rai hi mungshungramara. Kathānala NSCN machila, kha Varewui ningkachāng eina yurwui aman kasak, katheiya pā chili ithum yangkāda katomsa kachi hānga. Okathuiwui khutlai leida khaleibing hina rai hi mayuiralākmara, kha Nagaland for Christ kachi thāda Khristali angayung singkhuititlaga leishingarokda kazat tharan khayui chi samphanglākra da Ningkhan Shimrayna hānga. Yur kachi tharan na eina i pingpangda leilakha, Naga kali nganingli khala kachi phaningkhuida ichichāwui ot ngarut khangkhuisa kachi hānga. La Pan Naga Hoho hina sovereign apongna, Naga khokha kasā integration hina shongfana kachila hānga. Chingri khavai chān ngazek zatda khalei hi malingmei khavai yurwui kakatom makazangwui vang mangā makhuipaila leida lei da hānga. Yurwui maram hi katongkhawuina, chiwui vang saikorana sharuk kakhui darkar sāya kachi hānga. Autonomous District Council Ukhrulna shop registration kala tax kathā makhuipaimara da Tangkhul Naga Longna shokhaira. Tangkhul Naga Long phungva eina Longphang matina tuitak tākahai athishurda Ukhrul District Headquarters hiwui alungli shop registration kala tax hikathāthā hi Tangkhul wungramli mazatnamara, chiwui vang eina ADC Ukhrulna ngashai zatda khalei chi ngalāngda ngasāmphalungra da Tangkhul Naga Longna chizi khami aya shoka. Kala ngashai khuihaida khalei pheisābing chi kathāwui alungli hanshokmiser haolu da Tangkhul Naga Longna chizimihaira. Dukan pamda khalei kachivana registration kala tax hikathāthā tandi eina ngashai zatda khalei chili khipānakha mamipailākmara da Tangkhul Naga Longna hānga. Kachikathāna mishok akha khalattawui tākhanar ngasāra kachila Tangkhul Naga Longna chizi khami kashok chili hāngsanga. Sorkar ot kasānaobingna athumwui quarter masāshok phāphā kachi chekchinglāk eina yangsangda police personnel phangā kadali service eina suspend sāhaira. Suspend sākahai police personnel bing chi Heingang Police Station wui Mutum Roman Singh, 9th IRP wui B Company li kazang Shanao Constable Mangvu Hatkholam Haokip, Bishnupur District Police wui Ngangom Shanti Kumar Singh, 6th IRP wui Pungongrei Kangmei kala Imphal West Police Station wui Y Priyo Kumar Singh hibing hina. Police personnel bing chili suspend sāhaoda athumna headquarters wui khamayā mazangla athumwui apamwui eina makānshok kapaina. Chief Minister N Biren Singh na kahāng thākha quarter mikashok maramwui eina police personnel kathum kateilila rākharida lei. Ukhrul Phungreitangli khalei Saint Andrew Catholic Church wui zingkum 25 kakashung mayonkida leida lei. Chiwui ranye ajawui tarik 21 eina 22 thang rungkhavai ngarānhaira. Church china Vareli ningkashi kala masot khamiwui nitrei mayonkida khalei chili Tangkhulli khalei Parish Priest, Mission in Charge, TCC, TCF, TCSL, TCYF wui Presidents eina Secretaries bing, Catholic Churches kachivawui Catechist kala Chairman bingna rāzangmi khavai ngahotda lei. Imphalwui Archbishop Most Reverend Dominic Lumon, DD na nitrei chiwui Chief Celebrant sāmira da Silver Jubilee Committee, Saint Andrew Catholic Church na pao miya. Delhi Ratna Award samkaphanga Captain Khetrimayum Yumochauba Singh li felicitate sāmihaira. Minister Th Biswajit na Captain Khetrimayum Yumochauba Singh li felicitate sāmida Captain china Manipuri saikorawui maya ngasakhaira la Thongju constituency lila maikhayā samphang ngasakhaira da Delhi Ratna Award samkaphanga chili sokhangai tarākha phongshoka. Captain Khetrimayum Yumochauba Singh li Delhi Ratna Award chi achahon Khaying kachāngwui tarik 24 thang Bharat Manch na khami kasāna. Captain Khetrimayum Yumochauba na hot air ballooning kala aero sports li mathāda ot ngarut kakhuiwui vang award chi khamina. Directorate General of Civil Aviation na khamayā hot air balloon pilot instructor leida khalei hi Captain Yumochauba mangmana da hānga. Captain china hot air balloon championship kala ngahān ngateiteida lei India wui mathun eina vāzanghaida lei chiya. Rākhara pi kachāngli Slovenia li sākida khalei 24th FAI World Hot Air Balloon Championship lila India wui eina Captain Yumochauba vāzangra da leiya. Sorkarwui War on Drugs campaign hi yaruiwui katom khami eina ot shokda lei da Chief Minister N Biren Singh na hānga. Chief Secretary Dr Rajesh Kumar kala DGPP Doungel zangda aya Chief Minister's Secretariat li paomibingli ngahoda state wui kashok kazang ngateiteidawui apongli Chief Minister na matuimiya. Chief Minister na kahāng zingrot kakachat hina Jiribam kathāli tara phongda lei. Kaikhali ngalei khamin shokda lei. Kha sorkarnala khangarān sāpapamda lei chiya. Chief Minister na kahāng sorkarna marambing chi ngashun ngayā yangsangmida lei, kala khangachon mikapai DC bingwui eina mida lei. Sorkar kathar kasemwui eina War on Drugs campaign la mathāmeikhar zathaira kaji hi Chief Minister na hānga. Khaying tarik 20 eina thuida state hina nisha ari arai lupā crore 182 lakh 29 thing 43 man tukkhuihaira kaji Chief Minister na hānga. Poppy lui acres 380 kadala sāshimit mihaira chiya. Poumai eina Tangkhul zangda Inpui, Liangmai, Rongmei kala Zeme tribes bingnala War on Drugs li kakatom phongshokhaira kaji hi Chief Minister na hānga. New Checkon vak sorkarwui quarter semluishitki kaji maramlila hāngda state sorkarna lupā crore 290 HUDCO wui eina loan khuilaga sorkar ot kasānaobing chili pamsā khavai ngarānmida lei da hānga. Kazing marna rohaoda tara kaphong shokda khaleili ningkashakda Lilong pamli MLA Karam Shyam na vāyangsanghaira. Imphal eina Iril kong khangasun Lilong thong pam chi phongpaishina kaji khangachee leida lei. 1966 kumla Lilong kong kaishokda Imphal apam tarākhali tara kaphong shoka. 1997 kumla chithāda shokpapama, kala ajawuilila shokpaishina kaji ngasharlāk eina leida lei da Karam Shyam na hānga. Kong makaishok khavai sorkarnala sākapai sāphalungra kaji hi Karam Shyam na hānga. IT MLA china apam chi vāyang khavai da Moreh, Kondong Lairembili vāra da leikasāla ngasonhaowa chiya. Lākhavak Khetrikao Assembly Constituency wui MLA Sheikh Nurul Hassan nala Iril kongphei chi vāyanghaira. Shimli tara zangkahaibinglila vāyangsangmihaira, kala aruihon kazing machatthuda yaruinala ning ngasharngaroklu kaji hi MLA Nur Hassan na hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ RNT Institute and Aviation Academy, Imphal is organizing a one-day walk-in interview for International Air Hostess Training and Airport Operational Staff Training on the 20th of May 2022 at Shalom Cafe, Wino Bazar, Ukhrul, from 9 a.m. to 3 p.m. The institute will be here for the second time. So far, the institute has provided placement to three of the trainees as cabin crew for Indigo Airlines from the first walk-in interview in Ukhrul. Join RNT Institute and Aviation Academy and live your dreams. Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 a.m. to 4 p.m. Sunday li na 8 a.m. to 12 noon na. Appointment wui vang 977-406-5535 li call sāmipaira. Former Prime Minister Rajiv Gandhi li sākathatli zanga kaji AG Perarivalan phatop eina shokhaira. AG Perarivalan li 1991 kum makha kachāngli tukhuiya. Supreme Court na chizi khami athishurda rida Prime Minister sākasā Rajiv Gandhi li yum kathata Perarivalan zingkum thumrada akha phatop zanglaga kashokna. AG Perarivalan li ridala parole mihaisāya. Rajiv Gandhi li sākathat case wui eina mirin peidawui vang phatop zangda khalei mi katei Murugan, Santhan, Jayakumar, Robert Payas, Jayachandran kala Nalini hibing hila leiya. Maram hi Congress na maringkaphā phongshokda Rajiv Gandhi chi sākathatli ningkhān eina zatngasak kahai mangayimana kaji hi hānga. Gandhi amingwui tuila maningmana, kha ngalei akhawui Prime Minister li yum kathatali ningkhān eina chihomihaiakha ngalei hiwui ain khinala ngakda shurura khala kajila khangahān sai. Central Sorkarna sāda khalei hi nemlāk kahai political ningai eina kasāna dala Congress spokesperson na hānga. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Yur semkakāli khanuithotwui ot ngarut, aya Ukhrulli ngasanhaira. ADC na dukanli mingchan khashina mapopaimara da Tangkhul Naga Long na tāhaira. Sorkar quarter masā kasāwui vang mi phangāli suspend sāhaira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāseranu.